Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 8 mac 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare Rohingya Mukor TVr hóbor hoiyum de, analyze no hoiyum, hóbor ainní de. Tóile aziya foila cúrur hóbor, ziba niki Bangladecór Muhammod Ali sáb, ziba Rohingyalla buliyóre besara lorhorai lorhorai, keme keme lorhorar. Bangladecót bout hoiyé hoiyé, ehón Bormát zaiyóre de lorhorai de eçe, Bormár hókumote ki hoódde híyanore kissú añí añár koumore híyanor bodolar mazé kissú hotá dim. Nizolla buliyóre, hás gorí añára farailla bái baradolla, añár decóttilla. Tóile behétor, foila cúrut mazé Muhammod Ali sáb giyé Tumburu Lawi hoódde yíanor mazé giyé. Oinno zagat de Rengunot, nek peredot, theng peredot, giya peredot giyé de giyé, Tumburu Lawi hoódde híyanor mazé giyé, híntu La Pugong Sekeng hoódde yíanot giyé, híntu Cueza mazé giyé, híntu dase aró hoçé, mazé mazé bout mitin ókkol goijjé, híntu dase Aikkafot giyé, Aikkafottí pelinot uçíyore ziyót za foré yíanot giyé, roiyé. Ehón híinde duñriyóre hoiyé de, bútore aró ham asé. Tumburu giyé, Tumburu zaiyóre híbattu ziyán soón asé, manúicoré lak hengoré de, ziyán manúicoré gosí loibó de, híyan asé. Híyanot zaiyóre tarár immigretionor hálot tálot tura mura zeddúr buzá foré, buzí sailó. Híya ekkán. Baade La Pugong gáñthit giyé hoódde yair sekeng ziyán eçe diyán baindé, héçe aró tinnán bañdíbolla, fañssán banaibólla buliyóre de asé ki goijjé? Bangladecór torfótti order diyé de aró tinnán bañdí fañssán goríbolla, tóile eçe aró diyán baindé de yían de asé, Bangladecór Muhammod Ali sábore hédin yíano daháiye, ar diyán baindé de yían. Hítarar loi Bangladec loi Bormár loi ore habos ziyán asé, habosor mazé ziín hotábattára óiye, hotábattára hínor mazé zendila asé héndila. Kissú Bangladecótti gorá foribó, ki Bangladecór habosot ki asé hín Bangladece goríbo, Bormár habosot ki asé hín Bormár goríbo. Tóile Bormár habosot ki asé hín gorédde eçe, tóile La Pugong Sekengor mazé diyán aró bainté hoiyé de. Manúic gosíyore eçe din ek háfta rakíbo, 3 din rakíbo en hoódde. Te héçe manúic ziín asé, hínoré de asé, hínolla zaga diyán bainté hoiyé, aró diyán baindé en hoódde La Pugong. Tóile Cuezar mazé giyé, Cuezar mazé Rohingyar zobinor uore híndulai Indiyattu de asé 128an, 182an gór de asé bañdí dibólla buliyóre order óiye de, gór iín bañdédde héçe giyé. Híndulla buliyóre 182an gór bañder, keéngorí bañder, Hindustanottú diyé de gór iín, tóile hínolla buliyóre iín keéngorí bañder, héçe yó de asé zaiyóre daháiye. Hálotolla buliyóre. Kiyólla dahár? Íba giyé de Rohingyar kemp saibólla. Héçe híndur gínno dahái féladde. Tará goríyore Hindustanor mazé enen goríyore dedde, honó sual tual nogorér e hotá ba. Mani Hindustanor manúic ediggún asé, Hindu manúic ediggún asé, eçe hínoré honó sual asali kissú nái. Hítara zaga saiyé, añára zaga dahái diyé, ziyót saiyé yían mazé añára bañdí dir. Ziyót hoiyé, zaga yíanot bañdó hoiyé, yían mazé bañdí dir. Rohingyar thíka eto hotá ar. Tóile Bormáttu Bangladecór mazé zeto dóilla habos fottor asé, híin mozin Bangladece ham gorér, Bangladecór mazé Bormáttu zeto dóilla habosor mazé hotábattára hoiyá asé, híin mozin Bangladecótti gorá foribó. Bormaye Bormagín goré, Bangladecótti Bangladec. Ar eçe manúic loi zaibólla, ar e fet tofsiror mazé hoódduwa. Bangladecótti loi zaibólla buliyóre. Age zibá hoil, híba rakí diyé ódode. Eddine 150 zon. Eddine. Háttaye 5 din loibó de, tará manúic gosí loibó de. Eddine 150 zon loibó, háttaye 5 din loibó. Óine? Toi RFA ola hoódde, hoódde manúic zon hono aiccé taiccé de asé né? Hoódde no, age ebbar farai iín fusár gorédde hátti daktor Ong Tureng hoódde uggúa asé. Doktor Ong Tureng hoódde, daktor Ong Tureng hoódde ítattu asé fusár gorédde. Tóile La Pugong se, Bangladecótti hono manúic aiccé taiccé de hono endilla gosí tosí loiyó de asé né hoódde nái, age hoódde fañs zoinna ne só zoinna uggúa accíl de íba basé de. Toi yá ar aibó hoódde héndilla asé né hoódde, hoódde añáttu doktor Ong Tureng hoódde íte hoódde añáttu iín hoibólla ezazot nái, filhál iín hono añí hoiyó nofarí, faraiyé né ar giyé né náki no za. Toi Ruáingga ókkole ki sual gorér? RFA olaye fusár goijjé, Ruáingga ókkole ki sual gorér? Hóde híyan añár éçe no zimmadari, híyan dase oinno zagat mazé, yíanor zimmadari añár éçe no hísabe aññí hoóiyo no fari. Ruáingga ókkolé ki sual gorér, ki sual ókkol, corot ókkol diyé, decót ailé keéngorí aforibó yían fusár goijjé dé, yían aññí hoóiyo no fari. Yían hoódde ki, ehón zibá komicon baindé héçe, Dhoktor Ong Turen hoódde híte yó asé, uá fañzoinna, sózoinna. Ze komiconor mazé de asé, Min Aung Hlaing ye ekkuare hoói diyé dé hondilla, Min Aung Hlaing ye hoódde militerir aib tuaibólla kucíc no goijjó, ar bad baki decór bútore zedún ham asé, ín bekkún goijjó. Militerir aib tuailé zindigir mazé cánti edde kamiyabir fotót foóñsi no faribá, militerir aib tuailé. En hoddúa. Hondilla bol óiye, yían ekká kiyal goró. Toi behétor tók, nize norom óile ar zonoré bicí boli boli óre buzá za. Kuñir ettór, hottór kuñir, bilair muúntu foilla ot faa za de kuñiror kimot hoddúr de yían. Ettór kuñir, kuñir íbar kimot hodún de hotókkon baade ot faiba. Bilair muúntu foilla ot faiba de. Kuñir íbar kimot hoddúr. Kuñir zeén salak óibok, zeén cúçal óibok, bilailla honó hotá no. Tóile ehón yar baade fúno hóde Aikkafot giyé de, Aikkafor mazé hoçé hoçé saiyé, Aikkafor mazé hóde taré garí loiyóre Mahámud Ali sábore de asé, garí loiyóre gúrai gúraiyóre daháiye, kemot temot no za. Kiyal goró, yá híin Bormar hókumote hoiyé de híinor hotá. Ar e fettor fottí ceña goijjé de hotá híinor hotá. Cuezar mazé 182 án gór bani der. Yar baade manúic loi zaibó. Manúic gosíbo 150 zon. Háttaye 5 din gosíbo. Añára eto dóilla UN, ICC, Security Council, ar zeto dóilla duniyar mazé kut kasari, zeto dóilla habos cíl mari til mari, eto dóilla añára, eto dóilla moddima bailan de. Ó 150 zonottí 49 zonot no aiyé, 51 zonot no za. Ítara ziyán hoiyé yían. Háttaye 5 din loibo de, en hoiyé de, ó de háttaye 5 din lodde, 6 din loibo de yíanot no za. Tóile Lapugon Sekkemor mazé hámaká rakíbo de, intú loi zaiba de, héçe 1 din 2 din hámaká rakíbo de, mani yíanor mazé thíkana gorí diya, yíantu ana ikká ikká di fera, wazza goille goríbo, noóile nogoille nogoríbo, yíanor mazé hámaká thíkanar mazé rakíbo de yían. Ek cánti barabor udda no lore. Ab yar baade zaiyóre Ruáingar eto dóilla corot, hodóilla Ruáingar nationality, citizenship, Ruáingar zanor hefazot, Ruáingar doulotor hefazot, ar Ruáingar hendila hendila dórmoi hefazot. Iínor honó ekkán sualor juab, fañssán zin sual juab asé, inti ekkán sualor juab, ítara de ítara hotábattára óiye de, éçe bútore bútore táile ki no fare né? Lekin añára zeddúr foijjonto zanir, Borma sorkar edde Bangladec sorkaror bútore zana hísafe ek zora borabor udda ki no, bec kom. Zin fañssán, de asé sual, fañssán sual, Ruáingaye sual dóri táikkil, sual ín ebbere honó nam zigir udda no uçé. Toi Bangladecor sorkaror torfottí ekkán Lapugonor mazé diyán gór baráito hoiyé de, diyán kemp, hídin yían baráiye, yar baade ar kessú no goré. Yar baade ar kessú no goré. Toi ei cisín, diyán gór bainde de, hotá ín mainné diya. Hóde eçé gór ine no óibo, eçé aró kemp doóñr goró, lamba goró, en hóde, ei cisín baade ar kessú goijjé de nái. Aijja 5 bosór, 6 bosór. 6 bosór inkelab goríyoré añára decót mazé honókkan changing aní no fari. 6 bosór edigi manúic moriyóre decót mazé honókkan asór félai no fari. 6 bosór maramari goríyoré añára decót mazé de asé, 6 bosór maramari no goillé, 1 bosór maramari goijjé añára moijjí deri. Decót mazé añára honókkan ki gorí no fari de? Kessú gorí no fari. Decór mazé honókkan kessú gorí no fari. Toi aijjó de añára óibo de yíanor acá de. Óibo de yíanor acá de. Lekin bou de asé gorbóboti bas de yían honó añára hoói no fari. Eçé bout zaga ba zaga, bout dóilla sistem ókkol asé, aññí intú ekkán mesal hoói, yían buzá za fán. Bidecór mazé biya cádi goillé, bidecór mazé biya cádi goillé, maa baf nái hísafe biyar emma zer fuain óileyo, de asé, no hoói to hoói honó dóilla uitar golar mazé tuli di. Zer fua biyar emma óileyo, maa baf nái, Uitattú uggúa bout zorurot, sóol mor, soista mosta, honódilla foicá hori óiye, dhena musara tessú zeddúr fare eddúr tura mura foicá toicá, honódilla eriya biya goríbar antas kudale kuri 45 bosór ói zargoi de étalla wa. Uggúa dase biya goríbar antas to foicá uggúa maincé biya goré, híba forok ói de hoçé. Ar góror biyaraimma ór fore. Te biyaraimma de yián hoi baire uitaró to ador kudure di félaiye. Mani ibá biyaraimma, honódilla tare kule fargai di faillí. Toi héçe zaiyóre hódde fuain cáin don hódin Allar átor hotá doulot. Doulot hódin, fuain cáin don hódin de Allar átor hotá. Lekin biyaram asé de yián garanti garanti hoi fare. Maa baf, bái berador bekkúne. Hoi fari baade udda, toó di féla uitare. Moille uite morok goi, aññí ekka azad ói zaigoi. En hoiyóre, asolon misá hoiyóre di féla duwa. Héndilla beci. Kiyá? Tuáñllai tuáñr maa bafe gom sai ainto. Maa baf tuáñttu nai de étellai tuñí misá halotor mazé zogói de beci issá. Dase héndilla misá bedicár mazé fai zogói de wa. Tóile e hotá ganottí aññí ekkán ciz buzáito sai. E hotá ganottí aññí ekkán ciz buzáito sai, onora zodi buzó dóile, bou bas de yián hoi no fariyóre, bou biyaraimma de yián hoi no fariyóre, uitarottú de di félar. Zendilla óibo uitarottú di félar. Bou biyaraimma de yián hoi no fari, tuñí liyai óddiya. Tóile bou biyaraimma de yián hoi no fari tuñí liyai ódde óile eçé anda dibo né híbaye górot ai. Yián tuñí hoi no faro. Filhal Allar hukum, Allar hukum baade yó kissú híbar halotor hotá, íbar maa bafe yó hoi fare, hoi fari baade di félai dibo. Misá asá hoiyóre. Tó añára yián hoidde aijja 6 bosór fán añára inkilab goríyóre kessú gorí no fari baade. Aijjó udda añára misá asá hoódde hítarar udu sai roi de hoóde. Biyaraimma óile yó añárar ekula zodi aile añáralla aijjó mani anda dibo falla, só óibo falla. Endilla hoiyóre añára dase hóraf bou zibá hóraf fuañra híbar acá goríyóre boi táikki, zar nam niki UN, zar nam niki duniyar zeto dóilla security council ókkol asé, security ókkol asé, inor acá gorí aijjó dóri bori. Tara mamala yiánoré hóraf de yián hoi fare. Hon tara aiyé zeduggún duniyar ham goróinna asé, ín bekkúne hoi fare. Óre óre hóraf de yián. Ítara, uitara óre óre hóraf óiye de hoijje, honor boro gucci hóraf óiye. Ekkán hísab goillé eri, ítara onno bandi félar, uitara dhahait fori giyé. Loi zaiyóre kuçi basiyóre háibo de. Ze hoddin loi zaiyóre hé kule loi zai, áte thénge ham gorá di, ibá biyaraimma di, itarottú di félar, uitarot zaiyóre de asé doro goríyóre, ale atta mari, fuaindor beggúnor hoor duar, murubbir hoor duai, fuaindor hoor duai, gumu sak gorí, dulak sulat fu di, bát fat diya bai, salom fat diya bai, dheñr soi hañra bai, ale atta gorái no faile, itarottú juab di félai bóle, zu itar ozin niyot endilla wa, ale atta gorá bai. Te endilla halotor mazé añára bekkín hoi fari baade. Aij foijjonto añára har entezar gorír báiyain? Ó dode, ubar entezar gorír, foñsa ubar entezar gorír. Óite fare bútore bútore añára fottí zon zon karwai gorír, aññí no zani aró hoódde óibo, mogor itarar karwai gorír, itarar entezar gorír. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullah. Maincótte RFA olaye report loiyé de, report yíanor mazé tará hoódde ki, hoóde ICC olaye kissú gorí no faribó de, ítarar hókumor hódor baár kúle de, en hoiyóre de asé. Bormar hókumote zaniyóre ham ibá gorédde, tará nize baze juab der. Endilla ekkán cis asé. Behétor foila cúrut mazé Aung San Suu Kyi ye zaga zaga zai zaiyóre miting gorédde, eçé miting yíanot mazé kissú hotá Aung San Suu Kyi ye hoiyé, hoódde ki, dec hoódde, Bormar dec dimokresir uzu zadde, héçe fotót mazé hoódde bicí nuksan edde, vairas biyaram fóloiya, nuksan fóloiya, koumor decór ikká zaito nodoinna bicí, ar hoódde partir bonnai goróinna bicí manúic. Tuáñra pretu ókkole, decóitta ókkole ape goijjó en hoór. Yían mani, dase hotá yían ekkánor duara ki hoódde ki, Ruáingga óite baár decór pressure gorédde, baárttu ziíne de asé pressure der, hítara óite aró oinno oinno asé de, iín beggúnor re de asé nuksan faida gorédde, iín decóitta ókkolore ekkuare hoói dilo dua. Tuáñra decóitta ókkole sóoñillo. Decór bútore yó hoóde hodún endilla asé, hítara yó hoóde iín goríbolla zu gorédde, partir bonnai goríbolla, ar de asé ki nam hoó, decóre sóiyi fotót zaito nodibólla kucíc gorédde manúic bicí asé en hoór. Tóile yá ekkán cis roilo. Apiyar baade zaiyóre ARSA, Ruáingga Thémedho, Ruáingga izzoddar, zibá Ruáinggar matát tas. Kiyólla noóileyo kiyólla ói. Kiyólla noóileyo kiyólla ói. Toi bekkínolla ehóno kiyé gom táibo endilla no, dec ekkánor mazé kuri añçáro dhoilla faár táke, kuri añçáro dhoilla de asé, kisim kisim sistem táke. Zeto dhoilla manúic yáttu aró dhabol dhoilla harkanda táke. Tóile Ruáingga izzoddar, Ruáingga Thémedho zibá asé, Ruáingga Thémedho híbar kissú hotá uçí aiccé. Hódde híbaye bóle maribó Bormár mazé, hódde akromon goríbo bóli hoiyóre uggúa hotá neille Moge bicí dhorar. Moge bema dhorar, mane ki zobordos dhorar. Háir. Allah taala taráre aró dhor douk. Añí barbar hoói de ki, taráre aró dhor douk. Tarár dilor bútore bicí dhor foida gorí douk. Dhor hóde yián ki cis tará aijjó no zane falla bolke, zanibálla muúntu añáráttu kucíc gorá foribó. Ekkán hotá, Bormár hókumote Ruáingga Thémedho ar duniyai thíyaye Ruáingga Thémedhor zibá niki Twitteror zaga ziyán asé, ekkíni sára ekkán Twitteror mazé mesej tulé de híyane guñça duniyai thíyare bodolaó gorí de. Allar mazé Ruáingga Thémedhor hásiyot yían. Kende ítara ekkán ittirani mikká gorí ekkán mesej tulíbo de, Twitteror mazé kissú ekkán tuillé en hoilé, bas yían hoto házar maincé kopi gorí ore hoto dhoilla goríbo de, hoto cenele yíanolla entezar gorí boóriye, hoto hókumote entezar gorí boóriye. Yíanor hálot mozin Bormár hókumote ham goré de. Kiyólla? Dhora foille dhora. Ítara yíanor mazé ki hoiyé de yíanor de asé buzóiya ókkol asé, zora zora buzíbo de. Buzíya híine dhora foille dhoraibó. Bicí issá dhor, dhor, dhor. Aam maincóttu dhor bicí óiye. Kiyólla? Héttirani mesej yíane ebbe no táile Ruáingga Thémedho nái bóle en hoilé húñri ore sáf sátta gorí felaibó. Becar hom óde yían Allar torfóttu óde. Allar torfóttu óde. Tóile añáráttu aró dhoilla uggúa hotá asé. Añárár bútore kissú báiyain de hódde ki Ruáingga Thémedho íbaye bicí nuksan goijjé en hoór. Hóde bicí nuksan gorí goijjé en hoór, lekin añára no hoóir. Ki aññí nize hókkor abas no di. Tóile Ruáingga Thémedhoye bicí nuksan goijjé en hoór, goijjé, ehón goijjé goríyore tará aró goríbo en hoódde no né. Tará moille de tará morok goi na. Tará goríyore dec báñgi giyói en hoóidde añára zedún hoór, hóde tará goríyore dec báñgi giyói en hoór. Kende? Hóde tará dec báñgi diyé, tará dec báñgi diyé, hóde báñgi felaiyé, hóde tará decore. Toi dec báñgi diyé, báñgi giyói, ar honó kessú báñgi faredde, báñgi dibar nái de no ni eçe decor bútore. Asé né? Nái. Báñgi faredde, báñgi dibar ar nái. Age báñgi dinor hotá no hoó, aikká taikká fikká. Ítara Mondu Bosidong, Rasidongore báñgi en hoi faribó de, uikká tohón no, uikká de in agolota báñgi. Tóile báñgibar zettót at nái. Ya tará tái, ya tará morok goi na, ya moribó de, inde tará moribó de. Taráre Alla mai, taráre thaniyóre sulai fissá loi zai, engori, engori faida nai, ya tuáñra zen dec báñgiyo buli, tuáñra báñgiyo hoódde tuáñra goró goi, goró. Lekin taráre lamai félaballa kucíc goron nan acá gorír bála no óibo. Hotá thiurai thiurai hoón nan acá gorír bála no óibo. Aññí honikiyóre hoóidde no, iín añár buzóre, iín bana añár bafolla hoóide. Añár egana guccí, kemor mazé 400-500 gór, 1000 gór asé, híinolla hoóide. Añár fuañijja aijja hodún añálla entezar gorí táke de, iínolla hoóide. Zaráttu hodún híin fúniyóre moricca moricca laibó, tóile tarálla honó hotá iín no. Kiyólla moricca yó kiyólla aitá hotá iín fúinto kiyá, zorurot nái, aib taniyóre. Te yián hoitó saidde, ó mor hás báiyain zará asó, zará niki hítara hóraf goijjé en hoiyóre dec báñgi giyói en hoódde, toi tará hóraf goijjé dec báñgi giyói, ya tará eçe tók, tará goró, taráre théli do, ítara gorók goi. Lekin duniyai udda tará ekkán mesej tulónor mazé, Twitter wagaira wagairar mazé tará ekkán risala tulónor mazé, atikká mo ekkán mesej tulíle 29 tarike tuillé de yiánor mazé héille. Héndilla ekkán atikká risala tulónor mazé keén de girgirai hafi uçé, hontí ki gorór hoóñzani en hoiyóre. Girgirai hafi uçé, eto hóñc no, Islam moitte no dóra. Tóile yián buzá foredde tará zeddúrot foijjonto asé, Allataala tará asé de, aijjó manúic eçe táibar sára asé, aññí ekkán endilla antas buli buzí. Filhál rakóinna de Allah, mogor tará zudi aró iya mariyum en hoódde Borma hókumotor Moge dhoraiyóre háñçedde, Mog zaibolla garí nofaibó, marilé. Maribó né? Uhú. Zar zar polisi loi tete ekkán ekkán antasíri, lekin yían honó tará hoiyé de no, yían mariyum en hoódde, mariyum hone hoódde. Mariyum hoódde ar éfer hóborottí ainné de hotá yían. Aññí Rohingya thaimodho, aññí Rohingya thaimodhor bútotti. Kiyólla Bormar hókumotor loiyóre mukabela goré de hítar fúti. Mog beggín har fúti. Decór bútore hodún Mog asé. Ín beggín har fúti. Mog bagi edde Mog party zedún asé. Ekkain thaimodho folana A, B, A, C, A, omuk, somuk, L, L, felana. Zeto dóilla communist wagaira óite cúru gorí zedún party asé, Mog beggín héçe bútore. Beggín héçe bútore. Lekin aññí añár koumor fúti nái en hoilé, tóile óile aññí zargúa, noóile añár thaimodho asé de íba zargúa, dui dóilla ówa fore. Tóile añáttu zoldittú zoldi ek ói zagói bóle, ek óiyoré aññí bicí buzíbolla kucíc faida nái. Ar uggúa part lamiyóre gorón hoódde híin munaseb hom. Zaráttu sóuliyot asé, Allataala taráre toufik douk goríbolla, gorógoi, añára tuáñró fúti. Walla billa tuáñró fúti. Hás gorí Nur Fattir gilla tuáñró fúti. Kucíc gorí tuáñr fúti ze dóitta bóle. Kiyólla tuñí añár ducmonoré maribá. Añáre maijjé de yíanottú nisi fúsi loibá de étalla buliyóre. Añáre maijjé de yíanor bodola loibá de étalla buliyóre tuáñlla aññí dile zane. Nur Fattir gilla. Tóile aziya Bormar hókumote aró sai sai gorér, kiyólla gorér en hoódde ICC court ola, criminal court zedún asé, international court zedún asé, bekkínottí de asé, muda tuaiya óiye de, íte, ítare dóriyóre kessú goríbar nái en hoódde, tala basi basi gorér en hoódde íte hotá. Híin RFA torfóttu zanar. Te yián híin hodún boro boro point. Te ehón ítara zodi juab dedde óile, añár koum aijjó seti no uçedde óile, international court ola zedún asé, ítara RFA mazé aziya Bormar hotát hoiyé hoóde, Bormar hókumote iín hoói fari baade, ítara kessú gorí no faribó de yián hoói fari baade, iín hoóde tuai tuai gorédde íte. Te en hoódde yiánor ekkán motolob nani. Tuai tuai ki gorér, óta hailla furo commission baindé de, commission zibá baindé, commission íbar mazé ki hoódde, military bonnai goríbolla kucíc no goijjó, decór bálai goríbolla kucíc gorógoi. Dec control goríbolla kucíc gorógoi, military bonnai goríbolla kucíc no goijjó. Direct ekkuare WhatsApp. Tóile iín hodún iín zani zani gorédde no né. Te étalla añár koumottí aijjó foijjonto endilla nái. Añár koumottí aijjó foijjonto endilla torkit foóñsibolla buliyóre, zar zargá tete kucíc asé de, 10 zon, fañs zon miliyóre, beggín koum themana hólóite dóriyóre, kobi kobiyóre, kobi kobi balba zobin foille themana hólói deddún sói feladde nái né, halotor uore themana hólóre izzot gorá fore. Tóile héndilla bekkún eggúa táibo de héndilla hono surot de dahá no zar. Tó añára har acá loi, har usila loi hoóñikka zaiyum. Bottoman gorédde ítaró bála. Zattú kessú nái, híte goríbo en hoddin dure aijjó. 2 bosór, 3 bosór laibo. Ze ehón gorér teiye bála. Ze ehón gorér teiye bála. Lekin Rohingya thaimodhoye maribó hoiyé de héndilla aijjó hono no hoói baade udda RFA torfóttu hóbor faiyé buli hoói Mog ókkole de asé report dedde, yián añárar bicí bad background, fisor background bicí bad yián. Lekin tará dhorar, mariyum buli tháriyoré, no, ar Rohingya thaimodhoye ham no goríbo kiyólla, añár Rohingya bicí dukkót. Añár Rohingya bicí dukkót. Hétalla buliyóre. Filhal añárattú uggúa endilla age bicí dukkót mazé añára zindigi guzara goijjí de, keén dukkót mazé yián ekká gorí hoilé behétor asé. Keén dukkót? Age Busidong, Rasidong za foitto, Rasidong ottú folana za foitto, aikká za foitto, ikká za foitto, manúic dola goríbolla buli. Ya Allah billah, beggín odot mazé. Ói, thoiyóre dak dile. Rufa rufa guru turu zoraile rufa rufa gurur gussor hóñla hóñla borat gorí dile udda no kulaibó. Héndilla manúic beggín odot dol ói giyé de no né. Iyó zodi añáráre Allar mazé ebbe dhola gorí diyóre baade udda zodi ehón udda añára zaibolla buli sóuliyot no goillé, Alhamdulillah, Allah taala basók, hoó zani hoikkatte azab hondilla gorí aiyé. Añáráre Allar mazé endilla sairó mikkatte aniyóre bodot dola gorí diyé de engori ya dola. Bekkín dola gorí diyé de, tuáñra kiccú gorí faribólla, añára kiccú gorí faribólla, añára yián báfiye na. Añára manúic dol óiye de ottór mazé luçat hái foçot táki fari de ottór mazé añára kiccú báfi, kiccú gorí, aifedde bam tanoiyaré tuáñra ero. Kiccú gorí en hoiyóre yián hoódde, yián hoódde héçe udda añára ki gorí? Añára ki gorí? Aijjó aifedde bam thaní, lekin añára ducmonor mukabela nogorír. Endila dol ói baade udda nogorír dol óite fare, Allaye ki goré yían behétor zane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.